Anthu ena anadandaula kuti TikTok wawo sakumabweresa option makamaka tikapanga click apa pali maline atatu pa tikapanga click pamenepa sipakumabweresa ma option amene amayenera kubweresa ngati achina TikTok Studio, balance ndi zinazo. Ndiye kwambiri chimene chimapangisa kuti ma option amene wasamabwere ambiri mumakhala kuti mugwiritsa ntchito TikTok Lite. Ndi TikTok Lite ma option ngati amenewa zimavuta kuti akhale nawo chifukwa kuti ndi Lite. Maapu kwambiri amene amakhala a Lite amakhala kuti ma features ena alibe. Ndi ku balance timacheka balance makamaka ya ndalama zimene zili ku account yathu ya TikTok. Ndiyo mmene mukuoneka ma 00 mu ndi mmene muonesa balance yanu ya ku TikTok. Ndi chifukwa kuti pali njira zambiri zimene zimabweretsa ndalama pa TikTok. Pali achina content rewards, ndi kuti makhala ma contents amene mapangawo ndi kuti akamakulipirani pamene pamakwera mwinamu imaonesanso ndalama zina zimene mwalandira through ma gifts. Ndi njira mungazione bwanji zimene zingakubweresere ndalama ku account kwanu kwa TikTok. Ndi kuti mapanga back ndi kupita palemba kuti TikTok Studio pa. Ndi apapa pamene yalemba kuti monetization imaonesa njira zonse zimene zili active ku account yanuyo and zimene mungapangire ndalama. Subscription ndi njira yoyamba imene anthu amapanga subscribe account yanuyo ndipo mumalipidwa pa mwezi. Ndi anthu anu not from TikTok. Creator rewards program mumalipidwa kuma views amene mukupeza. Video gifts anthu amapereka gift ku video yanu. Work with artists amakulipirani mukayuza sound yawo. Ma views ambiri amene mukapeze amakulipiranisoni ndalama zochuluka. Live gifts ndi yomwe iyi imene mukakhala live anthu kupasani ma gifts ndi kuti makhala kuti mukupeza ina yake. Creator marketplace makhala kuti mukugulisa zinthu za ma brands ena ndi ena. Ndi ma features amene ngati mulibe ambiri makamaka ku balance komanso ngati ukuku ku monetization iku sikumafika. Chachikulu chokuti mungopanga download TikTok wanomo asakhale wa Lite chifukwa kuti Lite amakhala kuti ayini ma features ochepa. Ndeti tionanenso ku video ina.